حمّا السلام عليكم يينجي أبيك تماس يش كان بطريوم نجالش كان مختم كولي كوچا سدة جكاني ولاي تورخانة أميمزة وچنچ قابطة جالش كان بولا فول أكمبليكتاتسي إكتسان وزنبران ماتيراسا سبار برزو 75 квадрат أمومي مايدو برزو 35 квартирамыз, 40 террасамыз қазір отырып, көрсетіп өтемі. Кіршімізді, оң қолымызды маңнығы спальни. Жүдейем кейін қатты. Өте санузыл болан. Лақыды душылы өлге. Ремонт жүдейем сұфатлы. Алло дәрежеді қылымге. Маң спальнямызды қарай. Котте, кейн, чыралы. Қайна шкафлы деп сұрау өткенлі, қаз сізге көрсетіп өтемі. Мамы зонамыз, гардеробны зонамыз. Белгі полны, ұты ол мамынақы вешілкәлі жалқылыңе, ұттайсы полычкәлі. Ері қатынге беймалай шу жау етәрлі. Neoklasika remontlarımız. Birinci liniyada joylashgan uy. 95% uchun zasilyonni tashli. Zasilyonni desam bo'ladi. Eshiklarni qarang, chiroyligini. Haraylani, mokra asfalt. Bu yerda zal. Uyutnikiy такой qilingan, mehkaz zona. Стол-стол котты кишелей койрмаген, хоз унақып джай мехмонав күтшам йог. Агер холы сезам, бунге қарап, котты койшизам мүмкін, чунки джай позволяц қылады. Бұтта мамнақа загадычны джайымыза бар. Ашханамыз. Бұ узы тирасы джай, енді бұяғы. Хана каты бұлышы чум, амнақа ашхана қылыңе. Ашхана қарайын, конфетка. Айыл кішілі чуна дейді. Хозы коментариядам язышады. Унақылы зал через кухня, як кухня через зал деп етшады. Енді планировка қылышы чум, амты просто терасы очу жоу қаларды. Бұяғы дейсім, амнақа урныңе, амнақа ашхана қылыңе. Бұты теплы пол өткен. Поварочный зона нам скорей чролигина райна на светлый такой серый рай спокойный райли хама техника ларм сбож посуда моющий печем хуильян котте енді ойлы үчін мамнақы қатты ойлай үчін, екі орта ойлайге беймалау, мамнақы жау етәрлі. Мамты ұтыры беймалау дам алып, енді кем бір ұнақы жеспіз қаурамадысам, ойна беймалау ашып, кечқанақ үйгем құды өтмейді, чем за студия қылыштан көрі, мамнақы Аллахуды қиғаны зор. Бұл прихожы кейінгілігі қарелі. Бұты өпші санудыл. Санузымыз алып қарайын. Қаттылығына. Кафел бар жағылайды теплік болу. Қаналайды есі радиаторлы. Бұяғыды. Икінші спальнямыз. Енді болы үші оқысы болады. Аллахыда қатты фарзатлар із болсы. Болу мамнақы қаны. Қолесіз, әгер кішіне фарзан болса, екті кроватыз қойшыз мүмкін, лекен екті кроватлы яна қонамыз бол. Бұты мамнық чыралы мебел. Сыф күсім қылынген. Амасы НДФ крашымы. Пад заказ қылынген. Да, ақырге қонамызды отамызды. Бұ, детский. Потолуклы баланд. Чуй гырма уже түшкен халетті. Бұяғдам шуа хал. Халет сез. Икте кроват битте қылышыз мүмкін. Екі мамнақы
خویان قسم بولد. یشنبات رایان دا جالش کن بروزی 75 عمومی میدان مختم کلی کچه سه ارینتیر تپویچ موسکی 70 اگر تشتیل مشتی که آد کن بسیز بو چپ خلنه بولده پرکینسکی نترمشتی که اوتر تشتیل مشتی یولگی یورسیز اون قولده بولده معلومات اچو 90-39-64-00 شنخویلی همه نصب قسم خیر سلامت بولید.